Cihazınızın tamire mi ihtiyacı var? Ücretsiz teşhis sunuyoruz. Kapınıza kadar alıyor ve teslim ediyoruz, telefon veya seyahat gerekmez. Tamir öncesi size fiyat teklifi gönderiyoruz ve sadece onayladıktan sonra devam ediyoruz. Kolay, şeffaf ve profesyonel. Link açıklamada. Merhaba, bugün Lenovo Vostro 3510 dizüstü bilgisayarınızın LCD kapağını değiştireceğiz. İlk olarak gerekli aletleri hazırlayalım. Bir tornavida seti, plastik kaldırıcı, temizleme bezi ve antistatik bileklik kullanacağız. Bu aletler, işlem sırasında hem güvenliğinizi hem de cihazınıza zarar vermemenizi sağlayacaktır. İlk adım olarak, dizüstü bilgisayarınızı kapatın ve güç kablosunu çıkarın. Ardından, bataryayı çıkarmak için arka kapak vidalarını sökün. Burada dikkatli olun, çünkü vidalar küçük ve kaybolabilir. Tornavidanızı kullanarak tüm vidaları sökün ve bataryayı güvenli bir şekilde çıkartın. Bataryayı çıkardıktan sonra, ekranın etrafındaki bezeli kaldırmamız gerekecek. Bunun için plastik kaldırıcıyı dikkatlice kullanarak ekran çerçevesini yerinden çıkarın. Eğer bunun çok zor olduğunu düşünüyorsanız, evden alın ve teslimat hizmeti sunduğumuzu unutmayın. İşlemi profesyonel bir teknisyene bırakmak isteyenler için harika bir seçenek. Şimdi, ekranın LCD panelinin vidalarını göreceksiniz. Tornavida ile bu vidaları da dikkatlice sökün. Vidaları kaybetmemek için bir kapta toplamak iyi bir fikir olacaktır. LCD paneli çıkardığınızda, arka kısımda toz ve kir birikebileceğini unutmayın. Temizleme bezinizi kullanarak iç kısmı nazikçe silin. Yeni LCD kapağının daha iyi oturmasını sağlar. Yeni LCD kapağını yerleştirmeye hazırız. Paneli dikkatlice yerine oturtun ve vidalarını geri takın. Vidaları sıkarken, fazla güç uygulamaktan kaçının, çünkü bu ekranınıza zarar verebilir. Ekran çerçevesini yerine takarken, her şeyin düzgün oturduğundan emin olun. Son olarak, bataryayı tekrar yerleştirin ve arka kapağı kapatın. Tüm vidaları sıkıca yerine oturttuğunuzdan emin olun. Dizüstü bilgisayarınızı tekrar açın ve yeni LCD kapağının düzgün çalıştığını kontrol edin. Eğer herhangi bir sorunla karşılaşırsanız, telefon yok, seyahat yok diyerek, tamir öncesi fiyat teklifi almak için bizimle iletişime geçebilirsiniz. Sürecin her aşamasında size yardımcı olmanıza olanak tanır. Ve işte bu kadar. Lenovo Vostro 3510'unuzun LCD kapağını başarıyla değiştirdiniz. Cihazınızın tamire mi ihtiyacı var? Ücretsiz teşhis sunuyoruz. Kapınıza kadar alıyor ve teslim ediyoruz, telefon veya seyahat gerekmez. Tamir öncesi size fiyat teklifi gönderiyoruz ve sadece onayladıktan sonra devam ediyoruz. Kolay, şeffaf ve profesyonel. Link açıklamada.